Metskits on Eesti kõige graatsilisem loom ja ühtlasi ka sarvilistes pisim. Metskitse talled sünnivad mai lõpus ja umbes sünnib neid 3-5 tükki. Metskitse keha on väga sale. Metskits võib kaaluda kuni 35 kilogrammi. Metskits on Eesti metsade kõige arvukam loom ja see tõttu teda kütitakse palju. Metskitsed toituvad peamiselt rohttaimedest ja ka samblikutest. Metskitsede sarved on väiksed. Saba on väga väike.